My tori people, I don come again with another better tori for una, better gist for una wey make sense well well. Anita Brown don make new revelation o, say Davido no be the father of im child. My tori people, I know say una no go like miss this kind gist wey I get for una. So make una no go anywhere o, make una relax because I dey come back come give una the full tori of this gist wey I get for una. Welcome to Aproko Gist TV, a platform where we keep you updated and informed about the latest happening gist on social media. If you haven't already, please do subscribe to our YouTube page and don't forget to like and share. And also, guys, turn on your notification bell to be notified when we drop our next video. And don't forget to follow us back on Facebook at Aproko Gist TV. To all wonderful internet subscribers, thank you so much for your wonderful support. We don't take it for granted. And now, to our viewers, enjoy and stay tuned. My tori people, una welcome back o. So this story wey I get for una, as usual, na pidgin I go take break am down well for una. Anita Brown don come out o, e don come out with new revelation, talk say Davido no be the father of im pikin. My tori people, una suppose know Anita Brown, the one American lady wey talk say our singer, our Nigerian singer Davido impregnate her. She come even show up with receipt o. She even go further sef, dey conduct pregnancy test where the result come out positive, my tori people. To further prove her allegation o, she post one video of herself backstage with while Davido dey sing for one show for September 2018. E even share one screenshot chat o with Davido, where the singer dey brag say e get other women wey don look out for am, wey don also handle their pregnancy well. E say Davido tell am say e come into im life to ease am of im stress and to help am get back on the feet. My tori people, we never settle that one finish o. Now she don come out recently now, dey talk say Davido no be the father of im child. My tori people, which one we go believe? Anita Brown now, the alleged pregnant American mistress of Davido, say the singer no be the father of her unborn child again o. According to her, the singer dey dead to her and her unborn child. The only sponsor warn those people wey dey harass her via phone calls to desist from doing so, saying she don move on. In one tweet on Tuesday, Anita write, see wetin e write, e say, "I wish you all would stop calling my phone. Davido is not my child's father. We don't want him in my life or my child's life. He is dead. Please get over it and move on, please. Leave us alone." For another post, she reveal say her unborn child don get another father o. My tori people, wetin we go hear? Wetin we no go hear for where all these celebrities dem dey? Hear wetin she tweet. She say, "You all are delusional. We don't care for Davido. I'm in the United States. I'm top five. It's annoying. Nobody wants to hear about David. This is old news. My baby got a new daddy already." So my tori people, na wetin Anita Brown talk. My tori people, una remember when this girl come out to even call Davido out, dey tell am say he be the father of your unborn child. To say they meet for Dubai, or say they come get, is it one night stand or whatever wetin they dey talk. Now the girl don come out come talk say Davido no be the father of im child. I no understand whether she do this thing because of fame or another thing. I no just understand the one we go believe o, my tori people, because e don really wan spoil our singer Davido name. If na true, I no see any fact wey she go come later come out come talk say Davido no be the father of im child. Anyway, my tori people, una don hear wetin Anita Brown talk. So I want you guys now to tell me the one wey una believe o. So na the story wey I get for una be this. So guys, that will be the end of our gist for today. Hope you watched to the end and you enjoyed every bit of the gist. Thank you so much for your massive support on my page, and do wait to click on the subscribe button if you haven't subscribed yet. And don't forget to like and share. And also, guys, go straight to the comment section. I want to know what you really think about this particular gist because it's highly needed. Thank you. And don't forget to put on your notification bell in case I upload new gist. You'll be the first to be notified about it. And don't forget, guys, to stay tuned on this channel because I'll be bringing you more and more juicy gist from celebrities. Okay, I remain your number one gist blog. Till I come your way next time. Bye.